ta mort a tout pulvérisé en moi. Tout sauf le cœur. Je t'aime. Je ne sais plus l'écrire, je ne vois plus que cette seule phrase à écrire. C'est toi qui m'as appris à l'écrire. Lorsque l'on entre dans un lien, quel qu'il soit, on en connaît tout à l'avance. Il suffit de voir une personne passer une porte, de regarder la manière qu'elle a de voyager avec son âme pour deviner d'elle passé, présent, avenir. Allô mon doudou, c'est ta première parole au téléphone tous les dimanches à 8h30. C'est ta mère que tu appelles ainsi. Au même instant, ta petite fille, dernière-née, galope comme une folle dans tout l'appartement, redoublant d'énergie à l'heure de dormir. D'un côté, ton enfant, de l'autre côté, au bout du fil, ta mère, et dans le milieu du monde, toi, devenue pour un instant mère de ta mère autant que de ta fille. Allô, mon doudou. Dans 10 ans, où seras-tu? Toujours dans cette douceur qui imprègne les heures de chaque jour, sans passer avec elles. Je n'ai aucun doute sur le lieu où tu es réellement. Tu es caché dans le cœur des roses rouges. La vie est violente. L'amour est violent. La douceur est violente. Il y a quelque chose de terrible dans chaque vie. Il y a, dans le fond de chaque vie, une chose terriblement lourde, dure et âpre, comme un dépôt, un plomb, une tache. Un dépôt de tristesse, un plomb de tristesse, une tache de tristesse. Aujourd'hui, j'écris cette pensée. Elle ne me donne la clé de rien. 2 visages m'ont éclairé dans ce monde. Ces 2 visages sont aujourd'hui retournés sous la terre. Le premier souriant, le second riant aux éclats. Ils continuent de me donner tout leur feu, même là où ils sont, sous la terre noire, profonde. Aujourd'hui, tu es l'épouse du roi de la lumière. Tu dors dans les bras puissants de Dieu. Et cela ne m'empêche de te parler et de continuer ma cour. Rien, ni personne, jamais ne m'en empêchera, ni prince, ni Dieu. En te parlant, je donne à ma parole la chance d'être assez douce, assez folle pour ne jamais aller au gris d'un bavardage. Il est hors de question que je mette cette parole à l'imparfait. Je t'aime, cette parole reste vive, et le temps de la dire couvre le temps entier d'une vie. Pas plus, pas moins. L'amour et la neige nous ravissent hors du temps. Devant la neige, nous sommes tous des enfants. Devant l'amour, nous sommes tous des enfants. Devant la mort, nous sommes tous des enfants. La neige est une enfant en robe blanche. On dit que la voix et les yeux sont, dans la chair, ce qui est le plus proche de l'âme. Je ne sais pas si c'est vrai et de quelle vérité. Je sais que la mort est goulue, et qu'elle va au plus vite, comme un voyou mettant la main sur un trésor. Rien dans cette vie ne dépend de nous. Cette vie nous est donnée et avec elle nous est donné bien plus que ce qui nous sera repris le jour de notre mort. 40 ans de ta vie sont passés comme un éclair très lent d'un seul coup avalé par le noir. Je reviens à Grenoble, où vit Hélène. Décidément, tu me fais beaucoup voyager. 3h30 de route dont je commence à connaître chaque détail. C'est après les Abrets, à quelques 6 ou 7 kilomètres du cimetière où tu reposes, que la route s'élève, que le blanc des montagnes et le vert des forêts entrent en rivalité avec le bleu du ciel. Et c'est la neige qui revient et cette fois-ci elle reste. Elle simplifie la vue en recouvrant les petites différences du paysage. Et c'est ta mort qui s'attarde et recouvre les petites irrégularités de ton séjour sur Terre. Dans les jours qui ont suivi ta mort, les photographies de toi m'étaient insupportables. Aujourd'hui, elles me sont indifférentes. Tu avais le don de changer la parole en fait. Et j'ai cru que cette parole-là, vagabonde et riante, était sans fin,
C'est simplement oublier le feuillage de la mort au-dessus de nos vies, et comme ce feuillage peut d'un seul coup s'assombrir et peser. C'est comme si tu étais derrière une vitre ou derrière l'air, derrière quelque chose qui n'est guère plus épais qu'un millimètre d'air, de lumière et de verre. Tu es juste au-delà. Quand je regarde, je ne vois rien. Je sais que ce millimètre d'air et de verre me restera infranchissable. Il faudra qu'à mon tour j'accomplisse ce minuscule pas que tu as fait. Il faudra qu'à mon tour j'aille voir de l'autre côté de l'air et de la lumière. C'est le trésor que tu me laisses, manque, faille, déchirure et joie. Un tel trésor est inépuisable. Il devrait me suffire pour aller de maintenant en maintenant, jusqu'à l'heure de ma mort. Le sang qui ne coule plus dans les veines des morts, ce sont les vivants qui le perdent. J'étais heureux et malheureux. Je commençais la litanie des ne plus jamais. Tu ne verras plus jamais la neige. Tu ne verras plus jamais de lilas. Tu ne verras plus jamais de soleil. Tu es devenu neige, lilas, soleil. J'étais triste et heureux de te retrouver là, dansante comme toujours entre ciel et terre. Je me dis que tu es là, à 2 mètres sous mes pieds, 2 mètres ou 3, je ne sais plus. Je ne crois pas ce que je pense. Et ça vient, d'un seul coup. Ça vient lorsque je me retourne. C'est là que je te vois, dans l'amplitude et l'ouvert du paysage. C'est en tournant le dos à ta tombe que je te vois. Je continuerai à bénir cette vie où tu n'es plus. Je continuerai à l'aimer. Je l'aime de plus en plus. En un millième de seconde, les yeux sont vidés et la voix est éteinte. Fini, fini, fini. Que c'est étroit un cercueil pour contenir autant de choses. La nouvelle de ta mort a tout pulvérisé en moi.